so tini 26 Asrambari constituency ni ngai West Sampasora BC 3 number ward ni sini takuk Mohitus binima kanai kisu din age kita tak sore hamyangai sung kanawoi bono logi na bagai sung tini bini sugia jora aba bin dukun jora sung bono kisa subona hine sung kalajak sung kabang rimai apono sung marung kisa tei kisa simen sung rima lajao sung di bakuri ba sung jotono bok kisa bo 1 টাকা bo 2 টাকা ba 5-10 টাকা ba hakino sung rilai thunai no sung rilayo baka totong sung ta borane haikono rin bagai sung kisa no sung bono suba su kaina hine kalajak sung oro haimajaka ngeje pai tiplamuta pai political disini working president Cicit Deborma tei an lagi tongo 26 Assam block committee ni vice president Borongrang Sukorcin Deborma tei IW block committee ni vice president Borongrang Juk Juhina tei secretary Borongrang Juk Nurila Deborma tei block committee no committee member sini Borongrang Mononjon tei sini West Sampasora bisini vice chairman Borongrang Manu Deborma tei East Sampasora di sini chairman Borongrang Kares, tei vice chairman Borongrang Nortong, tei sini CPO GP ni sini takuk Borongrang Sibu Tonggo, tei Borongrang Asif, tei Borongrang Gones, Borok Kai Mandaka, tei Botong lagi jotan bumang salia, tei sini monitoring lagi, member sini Borongrang Sukumar, tei Borongrang Komonsong Cung Milunya Sung Kalekya. Sung kisah suka suka ni sung kini pelajar, sono hambai.